ʻOtua Māfimafi. Tapu atu ki he faifekau pea mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. ʻOku ou kole ke fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Pea pehē ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ai he tala kakato e fonua pea mo e lotu. Ke u fakafofongaʻi atu e ongo faifekau, mo e motuʻa ni ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana. ʻIate koe ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ako Tohi Tapu ʻoku fakahoko fakauike atu pea mei he Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai hotau ʻEiki. ʻOku mau fakatauange ʻe hoko ʻa e vahevahe te mau fai ko ha tāpuaki, ke ngata pē ʻiate koe ka pehē foki kiate kimautolu. ʻOku ʻoatu e kole fakamolemole, telia naʻa ʻi ai ha lea ʻe maheheu, pe ʻikai hoa mo tuha mo hoʻomou fakakaukau, kole ke mau hūfanga atu ʻi he loto lelei naʻe haʻu pea mo hotau ʻEiki. Ko ia kimuʻa pē ke tau kamata e ako folofola he houa ko eni, tuku ʻe muʻa ke u kamata ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, mau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻoku ke hanga ʻo toe fakaʻatā ke mau fai ai ʻa hono talanoaʻi mo hono vahevahe ʻa hoʻo folofola. Tuku ke hoko e vahevahe te mau fai ko ha tāpuaki, fakatoukatea pea ʻe tuʻutuʻu pea mo e tānaki. Tau kau pea mo koe ʻi he houa ngāue ko eni, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ko e tau aʻu mai foki he uike ni ki he lēsoni ko ia hono nima. ʻOku tuku pē ki he faifekau, ʻa Fine Teaupa, ʻe kātaki ʻo kamataʻi mai ʻa e talateu ʻo e lēsoni hono nima te tau ako ki ai he ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, pehē foki e faifekau. Maʻu e faingamālie ko eni pea ke u hanga ʻo ʻomi ʻa e talateu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Ko e tau aʻu mai foki eni ki he lēsoni hono nima. Pea ko e lēsoni ia ko eni ʻoku ʻomi ʻa e lēsoni pea mo e fakakaukau pe ko e ʻulu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni ʻoku pehē ko e ngaahi kalofanga ke fakaʻehiʻehi ai mei he ngāue fakamisinale. Pe ko e ngaahi kalofanga ke fakaʻehiʻehi ai mei he misiona ʻa e ʻOtua, pe ko e misiona ngāue. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ne ʻomi pē ʻo hangē ko e fakamanatu ʻa e faifekau ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Kuo ui kitautolu ia ki he ngāue mahuʻinga ko eni, ke tau hoko atu e misiona ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Naʻe hifo ʻa Sīsū ki he māmani ko eni pea mo e misiona ke kumi pea mo fakamoʻui e ngaahi laumālie ko ē ʻoku mole pe ko e malangaʻi ʻa e ongoongolelei. Pea ʻoku ʻomi ʻa e ngaahi misiona ko eni ʻo hangē pē ko e ʻulu ko ē ʻo ʻetau lēsoni ki he kuata ko eni. Ko e misiona ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻeku misiona ngāue ia. Pe ko e misiona ʻa e ʻOtua, ko ʻeku misiona ia. Pea ko e lēsoni ia ʻo e uike ni ko e ngaahi kalofanga ke fakaʻehiʻehi ai mei he ngāue fakamisinale pea mei he misiona ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Ko e veesi lauloto ʻomai ia kiate kitautolu pea mei he tohi ʻa ʻĪsaia, vahe 6 veesi 8. ʻĪsaia vahe 6 veesi 8 ʻoku talamai: Pea ne u fanongo foki ki he leʻo ʻo Sihova naʻa ne pehē, Ko hai te u fekau, pe ko hai ʻe ʻalu maʻa moutolu? Pea ne u toki pehē, Ko au eni, ke ke fekauʻi au. Ko e tohi eni ʻa e palōfita ko ʻAisea, ʻi he ui ko ē ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua pea mo ʻene tali, Ko au eni, fekauʻi au. Ka ʻoku ʻikai tatau e taha kotoa pē ia pea mo ʻAisea, ʻikai ke tatau e taha kotoa pē ia mo ʻEpalahame naʻa tau ako ki ai he uike kuo ʻosi. Ke ui mai pē ʻa e ʻOtua pea tuʻu. ʻIkai ke toe fakakaukau ʻa ʻEpalahame pe ko ʻene tuʻu ʻo ʻalu ki fē, pe ko e hā e meʻa ʻe hoko mai. Ka naʻe fanongo pē ia ki he ui, pea naʻa ne tuʻu pē ia ʻo ʻalu ki he fonua naʻe teʻeki ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo foaki ange ki ai. Ka ʻi heʻetau lēsoni ko ē uike ni, ʻoku tau fanongo ai ki ha tangata naʻe ʻikai ke tuʻu ia ʻo ʻalu ʻo hangē ko ʻAisea he veesi lauloto pe ko ʻEpalahame. Naʻe ui he ʻOtua ia ʻa Siona. Naʻe ui ʻa Siona ia ke ʻalu ki Ninive, ki he hahake. Tafoki ʻa Siona ʻalu ia he feituʻu fehangahangai pe ko e opposite ʻalu ia ki he Hihifo. Ke mamaʻo ai mei he ʻOtua. Pea te tau ako ʻi he uike ni ʻo fekauʻaki pea mo Siona, naʻa ne hola mei he ʻOtua, naʻe ʻi ai pē ʻene ʻuhinga lelei ki heʻene hola he ko e kakai kovi ʻa e kakai ʻo Ninive. Ka ko e ui ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, sai ange ʻetau ʻalu, kovi e hola ia. Naʻe ʻilo ʻe Siona ia kovi e hola. Pea ʻi he uike ni te tau ako mei he moʻui ʻa e ākonga ko eni naʻe ui ʻe he ʻEiki ʻa Siona. Pea te tau ako mei ai, pea mo e ngaahi kalofanga naʻa ne pehē, ko e ʻuhinga lelei ia ʻene hola pea mei he ʻOtua. Ka ʻi he taimi tatau te tau sio ai pē ki he meesi ʻa e ʻOtua. Neongo naʻe hola ʻa ʻene tangata naʻe ui ke fakahoko e misiona, naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sihova ia ʻo liʻaki. Naʻe muimui pē ʻa Sihova neongo pē naʻe hola, kuo pau pē ke ʻi ai hano kiʻi palopalema, naʻe kiʻi tō ki tahi pea faʻa puku ʻe he ika pea naʻa ne lotu ki he ʻOtua, naʻe kei tali pē ʻe he ʻOtua ʻa e tangi ʻa Siona, toe ʻoange pē hono faingamālie. ʻE ʻEletā Lauhingoa, kātaki ʻo talanoa mai ange ki he natula ʻo e kakai ʻo Ninive, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e ilifia pe ko e manavahē ko eni ʻa Siona. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa hono kinikini mai e fakakaukau ke tau fai ki ai e talanoa he uike ni, pea ʻoku ou fakamālō he faingamālie ʻo lava ke tau kau fakataha ai ke fai hano vahevahe ʻo e folofola e uike ko eni. Kae fai pē muʻa ha lave ki he fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ke u talanoa ki he natula ʻo e kakai ʻo Ninive pea mo ʻene felāveʻi pea mo e palopalema ko ē naʻe hoko ko ē kia Siona, hangē naʻa ke lave ki ai ʻi he talateu. Kapau te ke toki faingamālie pea ke toki kātaki ʻo lau e tohi ʻa Nēhumi vahe 1, veesi 1, Nēhumi vahe 3, veesi 1 ki he veesi 4. Pea te u toki ʻoatu pē ʻa e ngaahi fakakaukau he tohi ko ē ʻa e Ngaahi Tuʻi vahe 17. Kae kau kiʻi ʻuluaki lave atu ki Ninive. Naʻe ʻosi lave mai ki ai e Faifekau ki he konga ʻo e fakakaukau ko eni. Ko Ninive ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsīlia. Pea ʻi he kuonga ko ē, naʻe kau ʻa Ninive ia he kolo lahi taha ʻi māmani, fakafuofua meimei taʻu ʻe 50. Ko Ninive ko ē he ʻaho ni, ʻoku ʻi he fonua ʻoku ui ko Mosul ʻa Ninive, ʻi he tafaʻaki fakatonga ko ē ʻo Iraq. Pea ko e tuʻuʻanga ko ē ʻo Ninive, naʻe tuʻu ia he tafaʻaki fakahahake ʻo e vaitafe ko Hitikeli. Kapau ʻoku ui he ʻaho ni ko e Tigris River. Ko Sēnesi vahe 2 ʻoku talanoa ai ki he vaitafe lalahi ʻe fā naʻe haʻu pea mei ʻĪteni. ʻA ia ko Pisoni, ko Kihoni, pea mo Hitikeli mo ʻIufaletesi. ʻA ia naʻe tuʻu ʻa Ninive ʻi he tafaʻaki fakatonga, ʻa eni ko ē ʻo Iraq, pea he tafaʻaki fakahahake ʻo e vaitafe ko Hitikeli, ʻa ia ʻoku palaleli ʻa Hitikeli pea mo e vaitafe ʻIufaletesi. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻa e ngaahi kolo lalahi, kapau te tau taki mai pē ki he ʻaho ni, hangē ko eni ko Senē, fakafehoanaki ʻa Senē ki, tau pehē ki Milutula, pe ko ha kiʻi kolo ki ʻuta. ʻOku lahi ʻa hono ngaahi pole, mo e ngaahi meʻa lalahi, fakalilifu ʻoku hoko ʻi he ngaahi kolo lalahi. Pea ʻoku fakamatala ki ai ʻa Nehumi vahe 3, hangē ko ē naʻa ku lave ai, kapau te ke toki faingamālie pea ke lau. Ko e fonua lingi toto ʻa e fonua ko eni. Pea ʻikai ngata ai, fakamatala ko e fonua naʻe pito ʻi he ngaahi loi, mo e kaihaʻa, feʻauaki, ko e meʻa ko e fai mana loi. Pea ʻikai ngata pē ai, ko e fili eni ʻo ʻIsileli. Pea ʻoku hā tā tuʻo lahi he folofola he Tohi Tapu, ʻa e fepaki ʻa ʻAsīlia pea mo ʻIsileli, aʻu pē ko hono ʻave pōpula kinautolu. Tohi ko ē ʻa 2 Ngaahi Tuʻi, ko e fakatātā ko e konga pē eni. 2 Ngaahi Tuʻi vahe 17 veesi 5 ki he veesi 6. Talamai naʻe haʻu e tuʻi ʻo ʻAsīlia ki Samēlia, ʻo kāpui kinautolu feʻunga mo e taʻu ʻe tolu. Pea hiva taʻu ko ē ko ia ʻa Hōsea, talamai naʻe lavaʻi ʻe ʻAsīlia ʻa Samēlia, pea nau ʻave ʻo taki pōpula e kakai ʻa ʻIsileli. ʻIkai ngata ai, ko e fakamatala ko ē ki ʻAsīlia, Ko e kakai naʻe anga fītaʻa, anga fulikivanu. Pea ko e taimi ko ē naʻe ui ai ko ē ʻa Siona ko ē ke ʻalu ʻo tala ʻa e toe faʻahinga pōpoaki, ko e pōpoaki ʻe talaange ʻalu ʻo malanga ʻo tala ʻe fakaʻauha kinautolu. Pehē ʻe Siona, tāmani. Ko e kolo ko eni, ko e kakai fītaʻa, ko e kakai lingi toto. Pea ko ai eni te u toe ʻalu atu ʻo tala atu e faʻahinga pōpoaki ko eni. ʻE ongo faifekau pehē kau fanongo. Tau pehē pē kapau ko au, ko te u tala atu pē moʻoni, te u hangē pē au ko Siona. Ka kapau te tau kiʻi taki mai fakakaukau ki he, toe ʻomai pē hisitōlia mo e ʻākeolosi ko Ninive. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai. Ko Ninive ʻoku ʻikai ke tuʻu ia he coast, pe ofi he matātahi. Fonua ko eni tuʻu ia ʻi loto fonua. Fakafuofua ki he maile 560 inland, ē? ʻA e fonua ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe ui ai ʻa Siona, ʻa ia naʻe lave ki ai e faifekau. Naʻe ʻalu ia ʻi he opposite direction. Pea ko e fakamatala ko e hisitōlia, ko ʻene ʻalu, ko e fakatonga ia, ko Spain, ko e fakatonga ia ʻo Spain ko ē he ʻaho ni. ʻA ia ko ē naʻe ʻalu ko ē ki ai ʻa Siona. Pea ko e folau ko ē ki Ninive, ʻoku feʻunga mo e māhina ʻe taha. Ko e folau ko ē ki Tāsisi, ʻoku feʻunga mo e māhina ʻe taha mo ia. Folau ʻa Siona, feʻunga mo e foʻi māhina ʻe taha ʻi he opposite direction. Ko hono ʻuhinga pē ko ʻene ilifia ke fakahoko e misiona ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e tali ia ki hoʻo fehuʻi faifekau, ko e hā e felāveʻi ʻa e natula e fonua ko eni ko Ninive, pea mo e meʻa ko eni ko e ilifia naʻe hoko kia Siona. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe manavahē ai ʻa Siona. ʻUhinga ko e tala mai faʻahinga ongoongo ʻi he kakai, pea te u toki lave ki ai ʻi he konga ʻanai ange ʻetau ako, ki he ngaahi ʻuhinga mo e meʻa ko ē naʻe palopalema ko ē hoko ʻa Siona. Ka ko e hanga atu e kiʻi fakakaukau ko eni. Mātiu vahe 28 veesi 20. Ko e fekau lahi eni mo e talaʻofa. Kapau te tau manatu ki he folofola ko ē ʻa Sīsū. Te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Neongo ʻoku ʻikai ke ne palōmesi mai pe ʻe faingofua, pe ʻe faingataʻa. Ka ko ʻene palōmesi, te u ʻiate kimoutolu. Kapau ʻe faingataʻa, te u kei ʻiate kimoutolu. Kapau ʻe faingamālie, te u ʻiate kimoutolu. Pea tala mai leva Ngāue vahe 1 veesi 8, ko e veesi tefito eni ngaahi lēsoni naʻa tau ako kimuʻa. Te mou maʻu ʻa e mālohi, ʻo ka hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. ʻOua naʻa hanga ʻe ha toe faʻahinga meʻa he moʻui ko eni, ʻo ne hanga ʻo ʻai ke taʻofi kitautolu, pe toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ke tau toe kalofanga ki ai, ke tuku ai ʻetau fai e ngāue ʻa e ʻEiki. He ko e ko ʻene palōmesi mai. Te mou maʻu e mālohi, mei he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko hoʻomou maʻu ko ia, te u ʻiate kimoutolu ʻo tatau ai pē, pe ko e hā. Manatuʻi ʻa e palōmesi ko ia. Kae kehe, tau hoko atu muʻa ongo faifekau ʻi heʻetau ako, kātaki pē faifekau Pelikani. Ka ke talanoa mai ange ki he fakatuʻutāmaki ʻo e meʻa ko eni ko e ilifia naʻa ku kiʻi lave ki ai. Tautautefito he taimi ʻoku ke ongoʻi ai e tataki ʻa e ʻEiki, ka ko ha misiona eni ʻoku fiemaʻu ke ke hanga ʻo fakahoko, ke kiʻi lave mai muʻa ki ai, kātaki. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e vahevahe fakaʻofoʻofa pea mei he fakakaukau ke hili atu ai e tali ko ē ʻo e fehuʻi ko ē ʻoku ke ʻomai. Felāveʻi lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻo e fakatātā ʻo e ilifia ko ē ʻa Siona ʻi he tuʻunga ʻo Ninive, pea mo ʻetau aʻusia ko ē ʻatautolu ko ē he ʻaho ni. Tautefito ki heʻetau ʻosi ʻilo pau ʻa e ngaahi misiona ʻoku fakaʻamu e ʻOtua maʻatautolu ke fakahoko. Ko e faʻahinga ongo ko ē ʻo e ilifia. ʻOku meʻapango pē ʻoku ʻikai te te lava fakafaikehekeheʻi he taimi lahi. ʻA e tuʻunga ko ē ilifia, ko e manavasiʻi, ko e veiveiua, mo te hā toe foʻi fakakau. Ko e faʻahinga ongo kātoa eni. But this emotion need, ʻoku ne tākiekina tautolu he faʻahinga ongo ko eni, ki he tuʻunga ʻo e fakafehuʻia. Tuʻunga ʻo e taʻetaʻepau. Tuʻunga ʻo e ʻikai ke ʻamanaki. He faʻahinga ongo ko ia. Ka ʻoku mālohi hono tekeʻi kita ia to the opposite direction. Te u toʻo mai kiʻi fakatātā ko eni. Naʻe ʻosi talaʻofa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, Nōmipa 13 eni. Te nau ikuna. te nau aʻusia e fonua e talaʻofa. Neongo naʻe ʻosi taʻu ʻe 400 tupu, pea toki kamata e fononga ko ē mei ʻIsipite ki he fonua e talaʻofa he ʻEkisotosi. Ka kuo nau ʻi he matafonua eni ʻo e fonua e talaʻofa. Pea fekau leva e kau mataki ke nau ʻalu ʻo aʻu tonu ʻo sio. Ko e konga lahi ko ē naʻa ne liliu. Fanongo mai ki he meʻa ko ē ʻoku hiki. Ko e meʻa eni ʻoku ne liliu. Naʻa ne liliu ko ē ʻa e fakamatala ko ē ʻa e kau mataki. Koeʻuhi he naʻe puleʻi nautolu ia he ilifia. Naʻe hanga he ongoʻi ilifia ia ʻo liliu ʻa e talaʻofa ko ē naʻe fai he ʻOtua maʻanautolu. Naʻe ʻikai ke puli ia nautolu ia, naʻe talaʻofa e ʻOtua te nau ikuna. Naʻe ʻikai ke puli ia nautolu. Ka naʻe overrule, naʻe makehe ange ʻa hono puleʻi nautolu heʻenau ilifia. ʻA ia kiate au mo e fakakaukau, ko e kiʻi meʻangāue eni ʻoku ngāueʻaki he tēvolo. Kiʻi meʻangāue eni ʻoku ngāueʻaki he tēvolo ke ne put ʻa e doubtful ʻi heʻetau fakakaukau, ke tau veiveiua ai hono fakahoko misiona ʻa e ʻOtua. Sai, ko e foki mai ko ē kau tangata pea nau fakamatala ai. Ko e kakai ko ē ʻoku nau nofoʻi e kolo, ko e hako e kau ʻAnaki. Pea ko e hisitōlia ko ē kau ʻAnaki, ko e fuʻu kakai lalahi. Fanongo mai ʻenau fakatātā. Ko ʻemau sio ko ē ki he ngaahi fuʻu kakai ko eni, ʻoku tau hangē tautolu ʻIsileli, ʻoku tau hangē tautolu ha fanga kiʻi heʻe. Sio ki he meʻa ko ē ʻa e ilifia ʻoku ne fai ko ē ki he tangata. Ua, ʻoku nau fakaʻauha ʻaupito. Kapau ʻe fakatonulea ko ē ke toe ongo ange, ko e fakatonulea ko ē kau mataki, ʻoku nau kai ʻe nautolu e kakai ʻo ʻosi. Pea ʻe fēfē haʻatau ikuna. ʻEletā, naʻa ku fakaʻofoʻofaʻia he fakakaukau ke fokotuʻu ko ē tohi ko ē ʻa Mātiu 28 mo e veesi 20. Pea vakai te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. That should be the focus, ko e meʻa ʻoku totonu ke ne puleʻi hotau ʻatamai ke ʻoua naʻa tau manavahē. Meʻa ʻoku totonu ke ne tākiekina ke tau ʻoua naʻa tau ilifia ai. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomi he ilifia, ʻoku ne ʻomi ʻe ia e veiveiua, ʻoku ne ʻomi e taʻetaʻepau, ʻoku ne ʻomi e tuʻusi ʻo e ʻamanaki, pea ʻoku ne afeʻi ʻe ia tautolu to the opposite direction. Mālō e kiʻi fakakaukau pē ʻoku fokotuʻu. ʻA e toki hokohoko atu e talanoa he ngaahi fakakaukau ko ē ʻo e ako e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻE Faifekau, fakamolemole. Kiʻi fakatalanoa mai ange ki he mahinoʻi ʻe Siona ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻo ʻene talanoa. Mālō ʻaupito Faifekau. Kuo tau kamata mai he talanoa ʻo Siona. Ka ʻi he tohi ko ē ʻa Siona vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 12. ʻOku ne ʻomi ai ʻa e fakakaukau ko eni ki hono ui ʻe he ʻOtua ʻa Siona. Talamai he veesi ʻuluaki ko eni naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova kia Siona, ko e foha ʻo ʻAmitai, ʻo pehē: Tuʻu hake ʻo ʻalu ki Ninive, ʻa e kolo lahi ko ia, pea ke kalanga ki ai, he kuo aʻu hake ki hoku ʻao ʻa ʻenau angahala. Ko e vāofi ko eni ʻa Siona pea mo e ʻOtua ʻi he kamata ʻo ʻene talanoa. Tau ʻilo foki ko Siona ko e palōfita ia ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fuʻu vāofi ʻaupito ʻa Siona pea mo e ʻOtua, ʻo folofola ʻa e ʻOtua kia Siona: Tuʻu hake ʻo ʻalu ki Ninive, ʻa e kolo lahi ko ia, pea kalanga ki ai, pea malanga kiate kinautolu. Talamai he veesi 3 ia, naʻe tuʻu hake leva ʻa Siona ʻo hola ki Tāsisi. Kehekehe ʻa e foʻi fekau ia, pea mo e meʻa naʻe fakahoko ʻe he palōfita. Folofola ʻa e ʻOtua, Siona, tuʻu hake ʻo ʻalu ki Ninive. Talamai leva he veesi 3, tuʻu hake ʻa Siona ia ʻo hola ki Tāsisi. ʻIkai ke ʻalu ia kae hola. Ko ʻene hola pea mei he ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo pē pea mei he talanoa, ʻa e hola ko eni ʻa Siona mo e ngaahi palopalema naʻe fepaki mo ʻene moʻui. Ke fakamahino pē, tatau ai pē kapau ʻoku te hola pea mei he ui ʻa e ʻEiki ha faʻahinga misiona ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Tatau ai pē pe te ke ʻalu ki he hahake pe ko e hihifo, pe ko e tokelau, pe ko e tonga, heʻikai ke te lava kita ia ʻo mamaʻo pea mei he ʻOtua. Tau ʻilo hola ko ē ʻa Siona, naʻa tau lave ki ai ʻanenai, pea mo e ʻeletā. Naʻe hola ia ki he hihifo. Fekau ke ʻalu ki he hahake, ʻalu ia ki he hihifo. Pea tau ʻilo hoko mai ʻa e matangi, tala mai ʻe he folofola naʻe tukuange mai ʻe he ʻOtua ia e matangi. Pea ko e taimi ko ē naʻe hola ʻa Siona, ʻoku lahi e ngaahi veesi he talanoa ko eni ʻoku tala mai naʻe ʻalu hifo ʻa Siona ki Sopa, naʻe ʻalu hifo ʻa Siona ki he kaokao e vaka, ʻa ia ko e mamaʻo ko ē pea mei he ʻOtua. ʻOku hangē pē ha fakataipe mai, ʻoku pau pē ke ʻalu ki lalo e moʻui, ʻalu ki lalo, ʻalu hifo ki tahi ʻo ʻalu hifo ki lalo Kilisitahi ʻi he ika ko ē naʻa ne folo ʻa Siona. Ko e talanoa ia ko ē pea mo e hoko ko ē ʻa Siona ko ē pea, ʻa e palopalema pea mo e matangi mālohi. Naʻe fakakaukau pē ʻa e kau ʻeiki vaka pea mo e kau kauvaka e vaka ko eni. Ko e tautea eni ia mei he ngaahi ʻotua ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea aʻu atu ko ē kia Siona, naʻe maʻu pē ʻe Siona mo e fakakaukau tatau. ʻEke ange ko ē he kau tangata, ko hai koe, ko e hā e feituʻu ʻoku ke haʻu mei ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai. Naʻe tala ʻe Siona hono talanoa, pea ʻeke he kau tangata, ko e hā e meʻa ʻe fai. Talaange leva ʻe Siona, mou hiki moutolu ʻo lī ki tahi. Naʻe fakakaukau pē ʻa Siona, pe naʻe hala ʻene fakakaukau, pe naʻe tonu. Ko e ʻuhinga e matangi ko ia. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe lī ai ki tahi, naʻe tofuki, ka ko Siona ia naʻe faingataʻaʻia ia. Naʻe folo ia he ika, naʻe teuteu pē ʻe he ʻOtua pea tangi ʻa Siona ki he ʻOtua. Pea naʻe fanongo pē ʻa e ʻOtua ia kia Siona. He naʻe kei tuli mui pē ʻene ʻofa ʻaʻana ʻia Siona ko ʻene palōfita. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē, naʻe toe hanga pē he ʻOtua ʻo ʻoange faingamālie. Tau ako pē mei ai, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e faingamālie ʻuluaki, faingamālie hono ua. He ko e ʻOtua ia ʻoku manavaʻofa. Pea ʻoku ou tui pē ko e kamata ia ʻo e talanoa, ʻa e mahinoʻi ʻe Siona e ʻOtua. Naʻa na vāofi naua. Kae tala atu ʻe ʻalu ki hē, ʻalu ʻi he tuliki taha. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko ai, naʻe hanga he ʻOtua ʻo tuli mai pē ʻene ʻofa, pea toe fakafoki pē ʻa Siona ki he foʻi misiona naʻe ʻoange ki ai. Mālō ʻaupito. ʻEletā, kātaki ange ʻo talanoa mai ange ki he ngaahi maʻuhala ʻoku tofanga ai ʻa e Kalisitiane ʻi he pilikimi ʻoku tau fai. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo vahevahe mai ʻi he moʻui ko ē ʻa Siona. Pea ko e tafaʻaki eni ʻe taha ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ai e fehuʻi. Ko e ʻulu foki ko ē ʻaho ko eni, ko e taha eni ʻetau ngaahi kalofanga. ʻA e, ʻetau sio ki he ngaahi meʻa pea tau hanga tautolu ʻo fakaʻuhingaʻi ʻaki pē ʻetau fakakaukau. Tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fakaʻuhingaʻi hala. Pea ko e taha eni e palopalema ʻoku fihia ai e Kalisitiane lahi ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻa e maʻuhala, pe ko e tākiekina hala ʻe ha niʻihi ʻo tō ai ha niʻihi ki ha faingataʻa pe ʻoku ʻikai ke nau maʻu ai e moʻoniʻi meʻa ʻo e folofola. Ko e veesi ko ē te u fakatefito ai, neongo ʻoku lahi pē ngaahi veesi he folofola, ʻoku lahi ai e fakafekiki pea mo e maʻuhala. Ko e tohi ko ē ʻa Sēmisi vahe 1 pea mo e veesi ko ē hono 7. ʻOku pehē hono fakalea: Ko e lotu māʻoniʻoni mo taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko eni ia: Ke ʻaʻahi ki he ngaahi tamai mate, mo e kau fefine kuo mate honau ʻunoho ʻi heʻenau mamahi, pea ke fakaʻehiʻehi ia mei he māmani ke taʻe hano mele. ʻA ia ko e konga kimui ko ē foʻi veesi, ko e veesi eni ʻoku lahi ko ē ʻa e maʻuhala, pe ko e takihala ʻa e tokolahi ʻi he lave ʻa e veesi ko eni. Ko e fakapālangi ʻoku pehē, ki he konga kimui e veesi, ʻoku pehē, "And to keep oneself unspotted from the world." Fakaʻehiʻehi mei māmani. Ko e taha eni ko e ngaahi fakakaukau maʻuhala ko ē ki he veesi ko eni ʻoku pehē ia. ʻUluaki, ʻoku nau pehē, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua kia kitautolu ke tau fakamamafa, tokanga pē ki hotau fakamoʻui. our own salvation. Pea ke tau mavahe mei he māmani angahala ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻātakaiʻi kitautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē māmani ko eni, ʻuhinga ko ē ki he kakai. Pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻa e māmani, te ne hanga ʻo fakameleʻi kitautolu, ʻoku nau pehē nautolu, ke tau fakamamaʻo tautolu mei he kakai ko ia. Fakamamaʻo tautolu mei he māmani. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he veesi ko eni. Ke tau fakamamafa, pe ʻe anga fēfē ʻetau ʻave ʻa e tāpuaki mo e ʻamanaki kiate kinautolu ko ē ʻoku fiemaʻu vivili. Pea ko hono ua e fakaʻuhinga ko ē, maʻuhala ko ē ki he veesi ko eni, ʻoku ne hanga ʻo taʻofi kitautolu ke ʻoua te tau tali e ui ʻa e ʻOtua ki heʻene misiona, ʻoku pehē, ko ʻetau tui ko e ikuna ʻoku fakafalala pē ʻiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko hotau ui ke tau fai ʻa e fakamoʻui, ka ke tau ngāue fakataha mo e ʻOtua ʻi heʻene ngāue ko ia, misiona ko eni ko ē ke fai e fakamoʻui. Te tau fakamoʻoni, pea te tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he founga kehekehe ko ia, hono hanga he ʻOtua ʻo liliu kitautolu. Ka ko e ʻOtua pē taha te ne lava tohoaki mai ʻa e kakai kiate ia. Ko kitautolu pē ko hono tō ʻa e tenga lelei, pe ko e tengaʻi ʻakau ʻo e moʻoni, pe ko e moʻui. Ka ko e ʻOtua pē ʻe taha te ne lava liliu mai e loto ʻo e tangata. ʻI ai foki e taimi ʻe niʻihi ʻoku faʻa lele ngaahi malanga fakaʻevangeliō, pea ʻoku hanga he kakai ia ʻo fuatautau ʻaki ʻa e ola e malanga fakaʻevangeliō pe ʻoku toko fiha e kau papi. Kapau ʻoku ʻikai ha papi ʻoku nau pehē, ʻō, ko e malanga ko ena ʻoku ʻikai ke ola lelei. ʻOku ʻikai ko haʻatautolu ia ke tau hanga ʻo fakaola pe fakafua e ngāue ko ia. Ko kitautolu ia, ko hono teuteu pē mo tō ʻa e tenga lelei. Ko hono fakafua, fai he ʻOtua. Ka ko e veesi ko eni ko ē naʻa ku lave ki ai ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 27, ʻa eni ʻoku lahi e maʻuhala. Mo e lahi ko ē fetōʻaki. Ko e tohi ko ē ʻa Sione vahe 17 veesi 16 ʻoku pehē, ʻOku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, ʻo hangē ʻoku ʻikai ʻo māmani au. ʻOku tau nofo pē tautolu he foʻi māmani fai angahala. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke taʻofi ai kitautolu ia mei heʻetau ō ʻo ngāue ki he kakai ʻoku tau hanga ʻo leipolo ko e kau angahala. ʻOku ʻi ai e lave ʻoku pehē, "We hate the sin, but we love the sinner." Tau fehiʻa pē ki he angahala, kae ʻoua te tau fehiʻa ki he tokotaha ko ē ʻoku fai angahala. Tau feohi pē tautolu ia mo e kakai. Kau talamai ko ē e lave tohi ʻa Sione, ʻoku tau ʻi māmani pē kitautolu ia. Ka naʻe hifo mai ʻa Kalaisi, naʻe ʻikai ʻo māmani ʻa Kalaisi. ʻOku pehē pē tautolu ko ʻene fānau. Fiemaʻu pē ia ke tau ō ʻo fai misiona ʻa e ʻEiki ki ha faʻahinga kakai pē, ki ha faʻahinga taha pē. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tau ō ai tautolu ia ʻo fai angahala he taimi ʻoku tau feohi ai mo kinautolu. Kapau pē ke tau kei ō ʻo fai ngāue mo e misiona ko ia ʻa e ʻEiki. Ko e tomuʻa ke tau hoko atu, ʻe Faifekau Pelikani, talanoa mai ange ki he aʻusia ʻa Siona ʻi he loto kete ʻo e ika pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Fakamālō lahi atu Faifekau, kae ʻumaʻā ʻEletā, ʻa e vahevahe mai ngaahi ʻaho kuo tau situʻa pea mei ai mo hono ngaahi moʻoniʻi meʻa ke makatuʻunga mei ai ʻa hono fakaloloto ʻetau feohi ko ē mo e ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate au ke tākiekina kitautolu ke tatau ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ko ē he hala fononga ko ē lēsoni. He ko e ngaahi kalofangi. Ko e ʻuhinga ko ē ke tau kau ai ko ē ki he misiona ʻa e ʻOtua ko e ngaahi kalofangi. Excuses. ʻOku tau fokotuʻu e ngaahi kalofangi. Pea naʻe hola Siona ki Tāsisi, ko e kalofanga ko ʻene ilifia. He kakai ko ē naʻa ke fakamatala ki ai ʻEletā. Ko e taimi ko ē naʻe ilifia ai ko ē ʻa Siona, fokotuʻu leva heʻene ʻasenita, tokua, ko e mamaʻo ange ko ē ʻene ʻalu mei he ʻOtua, ko e malu ange ʻene moʻui. Ka tau hanga ʻo fakatokangaʻi eni. Ko e hā ha kalofanga ʻoku ke fokotuʻu ke ʻoua te ke kau ai ki he misiona ʻa e ʻOtua, ʻe mamaʻo hoʻo fononga. Ka ko e mamaʻo ange ko ē hoʻo hola, mo, naʻe hanga he faifekau ʻo fakamavahevaheʻi mai ʻa e ui ke ʻalu, ko e ui, ko e taimi ʻoku ui ai kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e foʻi lea ko e ʻalu. Ko e taimi ʻoku tau fai tuʻutuʻuni ai tautolu ke tau mavahe mei he fakakaukau ko e misiona ʻa e ʻOtua, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e foʻi lea ko e hola. ʻA ia ko ʻete tafoki ko ē hola mei he ʻOtua, ʻikai ke ʻalu ʻo fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ko ʻete mamaʻo ange mei he ʻOtua, ko ʻete tō ange ki he faingataʻa, ko e lahi ange e palopalema te te fehangahangai pea mo ia. Mālie ʻaupito e fakakaukau ē, ʻEletā ʻoku ke ʻomai. Mou sio ki he, ko e ke mamaʻo ko ē ʻalu ʻa Siona. Naʻa mo talamai ʻanenai heʻetau ako lēsoni, ko Tāsisi ko e fehangahangai ia ʻo Ninive. Talamai he faifekau, naʻe ʻalu ʻa Siona, ʻalu ki lalo ki tahi. Naʻe hifo mei ai ki he vaka ʻi lalo. Toe fakamatala pē sio ki he mamaʻo ko ē ʻene ʻalu. Toe mavahe ia mei he vaka ki he ʻana e vaka, ʻi lalo he ʻana e vaka. Toe fakakaukau ʻa Siona toe malu ange. Aʻu ki he tuʻunga, kuo toe mavahe ia mei he ʻana e vaka, ki lalo ki he ʻōseni. Ko e konga ni ʻoku talanoa ki ai, ko e fakamatala talaloto eni ʻa Siona. Kuo ne ʻi lalo ia he takele ngaahi moʻunga. Pea ko e ngaahi meʻa naʻa ne aʻusia. Ka ʻoku ou loto au ē faifekau mo ʻEletā ke kiʻi fakamamafaʻi kiate kitautolu mo e kau fanongo heʻetau ako e lēsoni ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fili ai ke ʻoua te tau kau ki he misiona ʻa e ʻOtua. Ko e hala ko ē ʻoku tau hola ko ia ai, ko e fehangahangai ia e meʻa lelei ʻoku teuteu he ʻOtua maʻatautolu. Pea ko e taimi ko ē te tau hola ai ko ē mei he ʻOtua, ko e fuoloa ange ko ē ʻete hola, naʻa ke talamai ko e māhina ʻe taha. Ko e fuoloa ange ko ē ʻete mavahe mei he ʻOtua, ko e fakaʻaʻau ange ʻete moʻui ki lalo. Ko Siona eni. Pehē te u kiʻi lau atu e konga ko eni, ʻa ia ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Siona vahe 2 veesi 1 ki he 10, ka te u toʻo pē ngaahi veesi ko eni. Mālie lahi. Naʻe kāpui au ʻe he ngaahi vai, ʻio, ʻo aʻu ki hoku laumālie. Naʻe kāpui takatakai au ʻe he loloto. Naʻe takatakai au ʻe he limu ʻi hoku ʻulu. Naʻa ku ʻalu hifo ki he tefito e ngaahi moʻunga, pea naʻe takatakai au ʻe he mālohi ʻo e māmani ʻo taʻengata. Fanongo ki he fakakaukau ko eni. Meʻa eni ʻe ua naʻe fetaulaki mo Siona pea ʻoku ou loto ke fakamamafaʻi. ʻUluaki, naʻe kāpui ia he mālohi ʻo māmani. Ua, naʻe aʻu ki hono laumālie. Mou ʻilo ē kau fanongo ko eni, ko e talanoa mālie ʻoku fai he Tohi Tapu ki he angahala ʻoku ʻikai ke fakamolemoleʻi. Ko e angahala ʻoku ʻikai fakamolemoleʻi ko e lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e lohiakiʻi ko ē e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoʻo ʻiloʻi pē meʻa ʻoku totonu ke ke kole fakamolemole, ka ʻoku ʻikai ke kole fakamolemole koe. Kuo maka ho ʻatamai. Pea ʻoku ʻikai te ke kole fakamolemole koe. Ko ia ʻoku ʻikai ke. Fanongo mai, ko Siona eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki naʻe teʻeki ai ke aʻu ʻa Siona ki he tuʻunga ko ia. Ka ko ʻene aʻusia eni. Talamai ʻe Siona, naʻe kāpui ia he tefito e ngaahi moʻunga. Ko e taupotu taha ia. Ko e tumutumu e moʻunga ko e māʻolunga taha ia. Ka ko e tefito e moʻunga, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he funga fonua. Ko e takele ia. Talamai ʻe Siona, naʻa ku aʻu au ki ai. Pea aʻusia ʻe hoku laumālie, meimei pongia, meimei mate hoku laumālie. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ko e ongoʻi eni ʻa Siona. Aʻu mai ki he konga veesi ko eni pehē leva ʻe Siona ia. Ka neongo ia, kuo ke ʻomi ʻa ʻeku moʻui mei he fakaʻauha, ʻe Sihova ko hoku ʻOtua. Ka fanongo, ʻoua naʻa tuku ʻa ʻetau hola mei he ʻOtua ke tau aʻu ki he tuʻunga kuo kāpui hotau laumālie he ngaahi mālohi ʻo māmani. Lolotonga ʻoku tau kei maʻu e faingamālie, ui ki he ʻOtua. Ko e fakakoloa, ko e talanoa mālie lahi ʻo Siona. Neongo ne ʻosi mamaʻo ʻa Siona ia mei he ʻOtua, ka naʻe ui ʻa Siona mei he mamaʻo taha, ko e takele ngaahi moʻunga. Naʻe fanongo e ʻOtua. ʻI heʻene pongia hoku laumālie ʻiate au, naʻa ku manatu kia Sihova. Pea naʻe ʻaʻau atu kiate koe ʻa ʻeku kole, ki ho ʻafioʻanga māʻoniʻoni. Ko kinautolu ʻoku tokanga ki he ngaahi vaʻinga loi, ʻoku nau siʻaki pē ʻe kinautolu ʻa honau ʻalo ʻofeina. Ka ko au, te u feilaulauʻaki kiate koe ʻa e leʻo ʻo e fakafetaʻi. Te u fai ʻa ia ʻoku ou fuakava ki ai. ʻOku meia Sihova ʻa e fakamoʻui. Ko e vanu e angahala ʻoku tau feohi mo ia he ʻaho kotoa pē. ʻAi muʻa ke tau ongoʻi tatau mo Siona. Ka kuo kāpui he mālohi ʻo māmani hotau matelie. Pea kulukia ʻi hotau laumālie. Ui ʻa Sihova. He ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo fau ko ia ke ne taʻeongoʻi ʻa e taimi ʻoku ke ui ai kiate ia. Kae kehe, hoko atu ʻetau ako lēsoni, Faifekau. Kātaki, talanoa mai ange ki he ola ʻo e malanga ʻa Siona, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e malanga ko eni ʻa Siona pea mo hono ola, naʻe peseti ʻe 100 e kau ului he malanga ʻa Siona. ʻOku ʻikai ke u toe ʻilo pe naʻe toe ʻi ai ha malanga fakaʻevangeliō ʻe hangē ko Siona. Ka ko e ola ia e ngāue ʻa Siona. Kae tau fiefia pē ʻo hangē ko ia naʻa ke talanoa ki ai, Faifekau, ʻa e toe hanga ʻa Siona ki he ʻOtua pea mei he loloto ʻo e tahi. Naʻe toe hanga leva he ʻOtua ʻo ʻoange e faingamālie hono ua kia Siona. Tala mai he vahe 3, tohi ʻa Siona, veesi ʻuluaki: Pea naʻe toe hoko mai e folofola ʻa Sihova kia Siona, ko hono liunga ua, ʻo pehē, Tuʻu hake, pea ʻalu ki Ninive. Ko e vahe ʻuluaki veesi 3 tala mai naʻe tuʻu hake ʻa Siona ʻo hola ki Tāsisi. Ko eni vahe 3 veesi 3 tala mai tuʻu hake ʻa Siona, pea ʻalu ki Ninive. Talangofua ʻa Siona ki he ui he foʻi taimi ko eni. Tala mai naʻa ne malanga pea tala ki Ninive ʻe fakaʻauha ʻa e kolo ni hili ha ʻaho ʻe 40 mei heni. Tala mai he folofola ko e ola ko e malanga ʻa Siona ia. Ko e tuʻi, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ia pea mo e houʻeiki pea mo e kakai ke fai ʻa e ʻai tauangaʻa, pea fai e ʻaukai pea mo e lotu. Pea ko e ʻikai ke fai ha maʻu ha meʻatokoni pe maʻu ha vai, pea ʻai e kofu tauangaʻa, tala mai naʻe tauangaʻa ʻa e tangata mo e monumanu kotoa pē ʻo Ninive. Pea nau tangi fakamanavahē ki he ʻOtua. Tala mai he folofola ʻi he tohi ʻa Siona vahe 3 veesi 9, tala mai ko ʻenau tangi, ko hai ʻoku ʻilo naʻa liliu ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua, he kuo ʻosi ʻiloʻi ʻe Ninive, ko e ʻosi pē taʻu ʻe 40, ʻa e ʻaho ʻe 40, ko e ʻosi ia hono fakaʻauha kinautolu. Tala mai he veesi 10, pea naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua ki heʻenau ngāue, kuo nau tafoki mei honau hala kovi, pea naʻe liliu ʻa e ʻOtua mei he kovi ʻa ia naʻa ne pehē te ne fakahoko kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te ne fai ia. Tala mai, naʻe meesi e ʻOtua. Tau faʻa fanongo foki ko e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke liliu. Ka ko e ʻOtua naʻa ne tala kia Siona ʻe ʻaho ʻe 40 pea fakaʻauha ʻa Ninive. Kuo liliu e ʻOtua he ko e ʻuhinga kuo liliu e faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe tafoki ʻa Ninive, ko e hā e meʻa ʻe fakaʻauha ai nautolu kuo nau ʻosi lotu kotoa nautolu. Pea naʻe ʻaloʻofa leva ʻa e ʻOtua pea fakahaofi ʻa e kolo ko eni, pea ʻoku tau ako pea mei he talanoa ko eni ke tau tuku pē ʻetau falala ki he ʻOtua, he ko e ʻOtua ia ko ia ʻoku ʻaloʻofa ki he kau faiangahala, ʻa e fai pē hotau fatongia ko e tala e ongoongolelei. ʻO hangē ko Siona, naʻa ne tala e ongoongolelei, tafoki e kakai, liliu e tuʻutuʻuni fakaʻauha e ʻOtua naʻe ʻamanaki ʻe hoko ki Ninive, he ko e ʻOtua ia ʻo e meesi pea mo e ʻaloʻofa. ʻE Lauhingoa, tau ʻai foki he ʻaho Pulelulu. ʻOku pehē ʻe he kaveinga ʻaho Pulelulu ia ko ʻetau ngaahi kalofanga ʻa e fehangahangai taʻefakafiemālie. Fehangahangai taʻefakafiemālie. Talanoa mai ange ki he uho ʻo e loto ʻo Siona pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau ʻi he fehuʻi ko ia, pea pehē foki fakamālō atu kimoua ʻi hono ʻomai e ngaahi fakakaukau fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Neongo ko e tohi ʻa Siona ʻoku kiʻi vahe pē ʻe fā, ka ʻoku loloto ʻaupito e ngaahi fakakaukau pea ko e lēsoni kiate kitautolu ʻi he pilikimi ʻoku tau fai he moʻui ko eni. Ko e aʻu mai eni ki he vahe 4, pea te u lau atu e veesi ʻuluaki ki he veesi hono tolu, pea te u ʻomai ha kiʻi fakakaukau. ʻOku pehē hono fakalea: Ka naʻe mamahi ʻaupito ai ʻa Siona, pea lahi ʻaupito ʻa ʻene ʻita. Pea naʻa ne lotu kia Sihova ʻo ne pehē, ʻE Sihova, ʻoku ou kole kiate koe, ʻikai naʻa ku pehē, ʻe pehē pē, ʻi heʻeku kei ʻi hoku fonua, ko ia ia naʻa ku hola leva ai ki Tāsisi, he naʻa ku ʻilo ko e ʻOtua angaʻofa koe, pea faʻa ʻaloʻofa, ʻo tuai ki he houhau, pea angalelei ʻaupito, mo ke faʻa liliu mei he kovi. Ko ia ko eni, ʻe Sihova, ʻoku ou kole kiate koe, toʻo ʻa ʻeku moʻui meiate au, he ʻoku lelei lahi kiate au ke u mate ʻi heʻeku moʻui. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fakamatala ki ai e faifekau, ʻa e malanga ko eni ko ē ʻa Siona. Foʻi ʻaho pē taha naʻe fai e malanga fakaʻevangeliō ko eni, pea tafoki ʻo fakatomala e kakai. Pea ʻoku ʻasi he fakamatala, naʻe hili pē ko eni pea puli ʻa Siona. Toki ʻilo pē ʻa Siona ʻoku ne ʻela he funga moʻunga, ʻo ne tatali ke sio hono fakaʻauha ʻe he ʻOtua ko ē ʻa Ninive. Pea ko e ʻikai ko ē ke fakaʻauha ʻe Sihova ʻa Ninive, ko e meʻa naʻe ʻita pe loto mamahi ʻa Siona ʻi he veesi ʻuluaki naʻa ku lau atu ko ē ʻi he vahe hono 4. Pea ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ko e hā e meʻa naʻe ʻi he fakakaukau ko ē ʻa Siona. Manatuʻi ko Siona ko e tangata pē. Tau sio kia ʻEpalahame naʻa tau ako mai ki ai he ngaahi uike ko ē, ko e tangata pē. Neongo naʻe ui he ʻOtua, ka naʻe tō pē ʻa ʻEpalahame. Ko eni ko Siona eni. Naʻe tō pē pea mo Siona. Ka ko e ngaahi fakakaukau eni ko ē naʻe ʻa Siona, ʻuluaki, naʻe fehiʻa lahi ʻa Siona ki he kakai naʻe fekauʻi ia ʻe Sihova ke ʻalu ki ai. Hangē ko ē naʻa ku fakamatala ko ē ʻanenai, ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui e kakai ko eni. Laulanu ʻa Siona ia. Pea ko e lave ko ē ʻa e veesi ʻoku lelei ange ke mate, naʻa ne ongoʻi lelei ange kiate ia ke mate. Naʻa vale kuo tō hono matakakai, he naʻe ʻalu foki ʻo malangaʻi e fakaʻauha kinautolu. Naʻa tō hono matakakai, he ʻikai fakahoko ʻa e fakaʻauha ʻa ē ko ē naʻa ne ʻalu ʻo malanga ko ē kia kinautolu. Ko hono ua, naʻe fiemaʻu ʻe Siona ia ke hoko ʻa Ninive ko e Sōtoma mo e Komola ia hono ua ʻe hoko mai. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ki ai, tāufehiʻa ʻaupito pē ʻa Siona ia ki Ninive. Fakakaukau hono tolu, naʻa ne fakaʻamu ke hoko mai e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he kakai fehiʻanekina ko eni. Pea ko hono fā, naʻe ʻikai fie ʻalu ʻa Siona ia ki he kakai naʻe fehiʻa ai, he naʻe ʻikai loto ia ke aʻusia ʻe he kakai ko eni ʻa e lelei ko ē pea meia Sihova. Sio kita. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke mahino ange, ko e taimi ko ē ʻoku meesi ai mo ʻaloʻofa e ʻOtua, fehiʻa Siona ia, ʻita Siona ia he meesi mo e ʻaloʻofa e ʻOtua. ʻOku ʻomai pē e fehuʻi kia kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pe ʻoku hoko kia kitautolu e palopalema ko eni. Ka ko e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻaki ʻa e meʻa naʻe he fakakaukau ʻa Siona. Ko hono ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e foʻi lea fakapapālangi ʻoku pehē ko e ethnocentrism. Ko e fakakaukau ko eni, ko te hanga ʻo fakafehoanaki hoku tukufakaholo ko ē ʻoʻoku, mo hoku kakai, mo hoku fonua, ʻoku sai ange ha toe matakali. Ko e palopalema eni ko ē naʻe hoko kia Siona. Naʻa ne hanga ʻo fakafehoanaki ʻoku sai taha pē ʻa ʻIsileli. Ko e fonua ko ē, hono kakai mo ʻenau tukufakaholo mo e hā fua, ʻoku fulikivanu ʻaupito ia. Fakakaukau hono ua, prejustice. Naʻe ʻuluaki fakamāuʻi pē ʻe Siona ia e kakai, ʻaki ʻene faʻahinga ongo pē ia ʻaʻana, mo ʻene ʻilo. Teʻeki ai ke ne toe hanga ia ʻo fai ha fakatotolo pe te ne toe fakakaukau, ke toe lahi ange, ko e hā e ʻuhinga e palopalema. ʻA ia ko e prejustice, ko te sio pē taha ki ha taha, pea te fakamāuʻi pē ʻete foʻi sio. Teʻeki ai ke te fakatotolo pe te fakaʻekeʻeke ko e hā e ʻuhinga naʻe fai e meʻa ko ia. Naʻe fihia Siona he prejustice. Pea ko hono tolu, ko e racism. ʻA ia ʻoku hanga pē he prejudice ʻo fanauʻi mai e racism. Pea ko e laulanu, naʻe fuʻu laulanu ʻaupito pē ʻa Siona ia. Pea ko e fehuʻi kia kitautolu he ʻaho ni ʻe kāinga, ʻoku anga fēfē ʻetau fai e misiona ʻa e ʻEiki? Naʻa ʻoku tau fihia he palopalema tatau pea mo Siona. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ui he ʻEiki ia ke tau ʻalu ʻo malanga ki ʻAfilika pe tau ʻalu ki ʻĒsia pe ko ʻIulope. Ka ʻoku ʻi ai pē e ui ʻa e ʻEiki ʻoku tau fihia he meʻa naʻe fai ʻe Siona. Tuku ke u lau atu e tohi ko Mātiu vahe 5, veesi 44. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻofa ki homou ngaahi fili. Tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku kapeʻi ʻa kimoutolu. Fai lelei kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate kimoutolu. Pea hūfia ʻa kinautolu ʻoku fai kovi mo fakatanga kiate kimoutolu. Tau fehiʻa pē tautolu he meʻa tatau. Ko e tokotaha ʻoku tau nofo ʻo fehiʻa pehē ko hotau fili, ʻoku tau fakaʻamu tautolu ia ke hoko ha faingataʻa ki he kakai ko ia. Ke hanga he ʻOtua ʻo tauteaʻi nautolu. Ka ko e tala mai ʻe Sīsū, ko e kakai eni ke tau ʻofa ki ai. Ko e kakai eni ke tau hanga ʻo lotua. Ko e palopalema naʻe hoko kia Siona. ʻOhake ʻe ia ʻene tāufehiʻa, ʻohake ʻe ia ʻene siokita, pea mo ʻene laulanu, ʻo ne hanga ia ʻo taʻofi ai ia mei he misiona naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻave ke fakahoko ki he kakai ko eni. Tuku muʻa ke tau hoko atu, Faifekau Pelikani, ke fakaʻosi mai e ʻaho ko ia, ke talanoa mai ange ki he founga fakatonutonu ʻa e ʻOtua naʻa ne fai maʻa ʻene palōfita pea mo e lēsoni ʻe lava ke tau ako pea mei ai. Mālie lahi ʻaupito e fakakaukau ē. He kuo ʻosi fokotuʻu mai ʻe koe ia mei he veesi 1 ki he veesi 3, ʻa e ʻuhinga naʻe ʻita ʻa Siona. Ko e hoko mei he veesi 4 ki he veesi 11, ko hono akoʻi ia ʻe he ʻOtua ʻa Siona. ʻIta ʻa Siona, heʻikai ke fakaʻauha Ninive. Pea ke meʻa ʻoku mālie ko e fakamatala. ʻOku ou saiʻia au ʻi he founga ʻoku akoʻi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa Siona, he ko e lēsoni ke tau ako pea mei ai. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau taimi ʻoku ke fakamatala ai ʻEletā. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau talangofua ai ki he ʻOtua taimi ʻoku ui ai tautolu ki he misiona. ʻOku ʻi ai nai haʻatau taumuʻa fakafoʻituitui pē ʻa tautolu. Ko ʻetau ʻio nai ke lava pē ʻo fakahoʻata atu ʻoku tau talangofua. Pe ʻe moʻui e kakai pe ʻikai, doesn't really matter. He ke sio ko Siona ni ko e palōfita naʻe lave mai ʻEletā ʻanenai, ʻa e faifekau ʻanenai, naʻe fuʻu vāofi ia mo e ʻOtua. Pea naʻe ʻikai ke ʻalu ia he fekau naʻe hola ia. Pea ko ʻene aʻu ko ē ʻo fetaulaki mo e faingataʻa, ʻo tō ai ʻene moʻui ki he takele ko ē ʻo e ngaahi moʻunga. Naʻe ui ki he ʻOtua fakamoʻui. Ke pehē ke ako ʻa Siona ia. Fakamoʻui ia he ʻOtua. Puʻaki ia ki Ninive. Pea naʻa mo talanoa mai ʻanenai he lēsoni ko ē e fakakaukau ʻanenai. Malanga fakaʻevangeliō ola lelei taha ai. He naʻe tafoki e tuʻi pea mo e kakai. Hangehangē kiate au naʻe ʻalu pē ʻa Siona ia kehe pē ke tala. Hangehangē kiate au he fakakaukau, naʻa ko e feingaʻi pē ʻa Siona he koeʻuhi naʻe hola ke fakahoungaʻi hono fakamoʻui ia ʻe he ʻOtua, ke ʻalu pē ngali kuo talangofua, ngali ʻoku kau pē he misiona ʻa e ʻOtua. He ko e mahino ko ē kia Siona naʻe ʻikai ke, ʻoku ʻikai ke fakaʻauha e kakai. Sio ko hono akoʻi eni, veesi 4 ki he veesi 11. Haʻu ia ʻo langa hono kiʻi fale loʻakau ʻo nofo he tuʻa kolo. Pea hanga leva he ʻOtua he pō pē taha. Talanoa ki ai e veesi 4 ki he veesi 11. Fokotuʻu e fuʻu ʻakau, fakamoʻui e fuʻu ʻakau ke malumalungia ai ʻa Siona. ʻAho hoko pē, tukuange mai he ʻOtua e fanga ʻunufe nau kai nautolu e fuʻu ʻakau. Pea haʻu mo e ʻea mo e laʻā vela, velahia ʻa Siona. ʻEletā naʻa ke lave ʻanenai he vahe 4 veesi 1 ki he 3, ʻa e fakaʻānaua ʻa Siona ia ke toʻo ʻa ʻene moʻui ʻaʻana. Ko ʻene mamahi ʻaʻana he ʻikai ke fakaʻauha e kakai. Ko e toe fakaʻānaua tatau pē ʻa Siona he konga ko eni ʻo e vahe 4. Fakaʻamu ia ke mate ko ʻene ʻita hono tāmateʻi e fuʻu ʻakau. Sio mai ki he fakakaukau ko eni. Fuʻu ʻakau naʻe ʻikai ke kau ʻa Siona ʻi hono fakamoʻui. Pe naʻa ne tō, pe fuʻifuʻi, pe tauhi, ʻikai ke kau ia ai. ʻIta ia he mate ʻa e fuʻu ʻakau, pea hanu ia ki he ʻOtua, ke toʻo ʻa ʻene moʻui. So ko e lēsoni faingofua taha eni kuo akoʻi kia Siona, talaange he ʻOtua. Siona, sio ki he fuʻu ʻakau ko ē ʻoku ke ʻofa ai. Kuo ke kole koe ke toʻo hoʻo moʻui koeʻuhi ko hoʻo ʻofa he fuʻu ʻakau. Fēfē ai au? Fakamatala ko ē ʻoku ʻasi ko ē ʻi he veesi fakaʻosi ko ē ʻo e vahe veesi 11 ʻoku pehē: Kakai tokolahi hake he toko 60,000 ʻoku ʻikai faʻa ʻilo honau nima toʻomataʻu mei honau nima toʻohema. Pea ʻe ʻi ai mo e fanga manu lahi ʻaupito. Kakai naʻe ʻi he kolo. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻa e ʻOtua, talaange ʻe he ʻOtua, Siona, loto mamahi koe ʻi hoʻo ʻofa he fuʻu ʻakau ʻi hono tāmateʻi. Fēfē ʻeku sio atu ʻaʻaku naʻa ku fakatupu e fuʻu kakai ko eni, naʻa ku ʻomai e fuʻu kakai ko eni, toko 60,000. Ke pehē ʻe fēfē ʻeku ongoʻi? Ko e ngaahi lēsoni mahuʻinga eni ke tau hanga fakamahuʻingaʻi heʻetau ngāue ko ē ʻoku fai. Manatuʻi e misiona. Ko ʻetau misiona he kau e misiona ʻa e ʻOtua is to seek and save the lost. Naʻe lava pē ʻa Siona ia ʻo seek. Ka naʻe ʻikai ke fakaʻamu ia ke save. Ko e lēsoni ko ē ʻoku ʻomai kia tautolu ke tau kau. Ko ʻetau kau ko ē ki he misiona ʻa e ʻOtua. Tau kumi, tau ʻalu ʻo tala, pea fakamoʻui. ʻO fakahaofi kinautolu ki he puleʻanga langi. Mou toki fakalahi mai e fakakaukau ko ia. ʻAho fakaʻosi. Lauingoa. Talanoa mai ange ki he vīsone ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, hono ui ʻe he ʻOtua. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOatu vave pē he fakakaukau ko eni, ka tau tuku ki he Faifekau Fini ke ne fakaʻosi mai mo fakamāʻopoʻopo mai ʻetau ako. Ka ko e fakakaukau ko eni fakaʻosi ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ako folofola uike ni, fekauʻaki pea mo e talanoa ʻa Siona. ʻOku ne fakamanatu mai kia kitautolu, ʻoku kumi mai pe ʻoku fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ha kau talafekau ʻoku nau loto ʻaki mo fakatōkilalo ke muimui heʻene tataki ke fai ʻa ʻene misiona. Ko ʻetau lēsoni mahalo pē ua ki muʻa atu naʻe lave ai e fakakaukau. Hangē tautolu ha kiʻi meʻalele. Naʻe toe lave fakaʻoku pē ai he uike ko ia, ʻo hangē ha channel. Ko kitautolu, ko ʻetau foʻi ngāue pē ʻoku fai, ko e tala pē. Ko hono fakamoʻui e kakai, ko e meʻa kehe, meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ʻa tautolu hangē ha kiʻi meʻalele, ke ʻave ai ʻene pōpoaki kia kinautolu ʻoku teʻeki ke nau moʻui. Ko e ʻomai ʻe he tohi ʻa ʻĪsaia, e fakakaukau ko eni mai ke fakaʻosi ʻaki, ʻe ʻikai te u lau atu he ʻoku nounou ʻetau taimi, ka ke toe faingamālie. Pea ke lau e tohi ʻa ʻĪsaia vahe 6 veesi 1 ki he veesi 8, ko e taha eni e vahe ʻiloa. Ka ʻoku vahe tolu ʻa e fakakaukau ko eni, veesi 1 ki he veesi 8, ʻoku vahe tolu. Veesi 1 ki he veesi 4, ko e vīsone eni ʻa e ʻOtua. Pea mei he veesi 5 ki he veesi 7, ko e vīsone fekauʻaki pea mo koe, pea mo au. Pea ko hono fā leva, ko e vīsone ʻo e ngāue ko ia ke fakahoko. ʻA ia ko e fakakaukau ʻuluaki, fiemaʻu ke tau ʻilo ko e hā e vīsone pe ko e misiona ʻa e ʻOtua ʻoku fakaʻamu mai ke tau ō fakahoko. Pea ko hono ua leva, ʻoku fiemaʻu ke u hanga ʻe au ʻo ʻiloʻi au, hoku tuʻunga, ko au ko e angahala, ko au kuo u moʻui ʻi hono fakamoʻui au ʻe he ʻOtua. Pea ko hono tolu leva, pea ʻeku ʻilo ko ē ko e ʻuluaki ʻeku ʻilo e vīsone, pea mo e palani ngāue ʻa e ʻOtua, pea u ʻilo ʻe au au, pea ko hono tolu leva, te u taliui leva au, ke u ʻalu ʻo fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻe fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua ki ha kau talafekau ʻoku nau loto ʻaki ke ʻave ʻa e ongoongo ʻo e ʻamanaki ki he kakai ʻo e māmani ʻoku femoʻuekina, ʻo e māmani ʻoku fonu ʻi he faingataʻa, ʻo e māmani ʻoku tūʻulu ki he ʻauha pea mo e mate. Pea ko e taimi ko ē naʻe fanongo ai ʻa ʻĪsaia ki he leʻo ʻo Sihova ʻoku ne pehē mai, ko hai te u fekau, pe ko hai ʻe ʻalu maʻamoutolu? Pea naʻe toki pehē ʻe he palōfita, ko au eni ke ke fekau au. ʻE kāinga fanongo, ko e hā hoʻo tali ʻa koe he ʻaho ni? ʻOku ui koe mo au ʻe he ʻEiki, ʻoua muʻa te ke hanga ʻo fakafisingaʻi. ʻOua muʻa te tau hanga ʻo toe ʻohake ha faʻahinga ʻuhinga, pe ko ha toe faʻahinga kalofanga ke tau kumi ʻuhinga ki ai ke ʻoua te tau fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu koe ʻe he ʻOtua, pea te ta lea fakataha mo ʻĪsaia, ko au eni ʻEiki, fekau au. Kātaki Faifekau Fine, ka ke fakaʻosi mai ʻa e konga ko ia hili ia pea ke fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. Haʻo talanoa mai ange ki ha ngaahi ʻuhinga ʻoku ke fakatokangaʻi ʻi he lolotonga ni, ʻoku tokolahi ai ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau fie kau ʻi he misiona ko ia ʻa e ʻEiki. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, te u lave nounou atu pē, kae toki fai mai ʻetau lotu fakaʻosi ʻe he faifekau. Ko e ngaahi ʻuhinga eni ʻoku ʻomi ʻe he kakai tokolahi ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke nau fie kau ai he misiona ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e ngaahi ʻuhinga pē eni ia ʻoku ou hanga ʻo maʻu. Pehē ʻe he niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau poto feʻunga kinautolu ke nau fakahoko ʻa e misiona ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau pehē nautolu ʻoku nau moʻumoʻua, ʻoku lahi e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fiemaʻu ia ke fakahoko. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia kiate kinautolu ke fakahoko e misiona ʻa e ʻEiki. Pehē ʻe he tokolahi ia, ko e ngāue ia ʻa e faifekau ke ʻalu ʻo fai e ngāue ko e misiona ʻa e ʻEiki, ʻa e ngāue fakamisinale ʻa e ʻEiki, pe ko e kau ʻeletā, pe ko e kau pīsope, pe ko e kau setuata. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he niʻihi, ʻoku nau kei siʻi kinautolu ia ke nau ō ʻo fakahoko ʻa e ngāue pe ko e misiona ʻa e ʻEiki. Pea ko ʻenau tupu hake pē ko ē ʻo feʻunga ke nau ō ʻo fakahoko e misiona, nau pehē leva nautolu ʻoku nau fuʻu motuʻa kinautolu ia ke fakahoko e misiona ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku lahi e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ka hangē ko ia naʻe ʻomi ʻe he ʻeletā, ui kitautolu ʻe he ʻEiki ʻoku fiemaʻu ke tau hangē ko ʻĪsaia, ko au eni, fekauʻi au. Ko e fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni ʻo e uike ni. Ko e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻaloʻofa ki he taha kotoa pē. ʻAloʻofa kia Siona, ʻaloʻofa ki he kakai ʻo Ninive. Neongo naʻe hola Siona, ka ʻikai ke lava ia ʻo hola ʻo mamaʻo mei he ʻOtua, he ko e ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē. Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Siona ke fakaʻauha ʻa e kakai ko ē ʻo Ninive, ʻoku ʻikai ke tau kau kitautolu ia he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko hotau fatongia ko e ʻalu, fakahoko e misiona ʻoku fai, ui ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ko e ngaahi fakaola pea mo e tautea mo e ngaahi meʻa kotoa ki mui, ko e meʻa ia ʻa Sihova, ko ia ʻoku pule aoniu. Pea ʻoku fiemaʻu pē ʻe he taha kotoa pē ia ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne liliu ʻe ia e kakai. Ne liliu e kakai ʻo Ninive pea nau hū mei he tuʻi ʻo aʻu ki he kakai, ʻo lotu ki he ʻEiki, pea ʻe kau e ʻEiki mo kitautolu, kapau te tau hanga ʻo maʻu e ngaahi fakakaukau ko eni ʻi heʻetau ako meia Siona pea mo e talanoa ʻo Siona, tau ako mei he ʻOtua ʻi heʻene ʻaloʻofa, pea ʻe fakahoko leva hotau ngaahi fatongia, pea ikuna ai ha ngaahi laumālie ki he ʻEiki. Mālō. Lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻAfiona. Mau hiki atu e lāngilangi ʻo e feia ʻo e ako folofola ʻo e uike ko eni, ʻi aʻau pē ia. Tāpuekina ʻeletā ʻo maʻa faifekau, tāpuekina mai kau fanongo, laveʻi homau loto, ke mau ʻunu ke tau toe vāofi pea mo koe. He lalaka ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Fakamolemole ʻa ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, kae hifo mai hoʻo tāpuaki mo hoʻo maluʻi, ʻo nofo heʻemau moʻui. Kapau ʻe pehē, ʻoku mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu, ongo faifekau, ʻi he maʻu faingamālie, fai hano ako e folofola e uike ni. Pea fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ki he ako folofola fakahoko he uike ni, toe ʻoatu pē fakaafe, mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.